Hérna ætla ég að vera með smá sýnikennslu á Google Photo. Nú, Google hefur verið með í mörg ár, alltaf verið með svona hugbúnað sem að héti Google Picasa. Þetta var hugbúnað sem að margir settu eða hlóðu niður í tölvuna hjá sér og notuðu. En Google Photo er í rauninni svona vef útgáfan af þessu, talsveit einfaldari, sem er í rauninni að leysa Google Picasa af. Og það sem ég ætla að gera hérna, ég ætla að sýna svona hvernig þetta virkar í tölvunu og eins ætla að ég sýna nýjungar sem að hafa bæst við í þessu í snjallsímanum okkar. Og þeir sem eru að nota Android, öllu líkindum þá er Google Photo í því stýrikerfi. En þeir sem eru að nota iPhone, þeir þurfa að vantala að sækja þetta forrit bara í síman hjá sér. Og þeir sem eru með Gmail eða Google aðganga, þeir eru þá með aðganga þessu líka, Google Photo. Þannig að það er ekki að sækja sérstaklega það. Kerfi sem er í símanum, það býður upp á það að þeir sem eru að taka myndir á síma, að þeir geta látið Google uppfæra myndirnar nánast jafnóðum yfir í Google Photos og unni með þær. Og það er mjög þægilegt að nota bara Google Chrome browserinn til þess að vinna í þessu kerfi. Og eins og sjáðu hérna, þá er ég búin að setja þetta upp hérna. Það er, ef þú ert í vandræðum að finna þetta, þá geturðu googla bara Photos og þá ferðu beint inn í þetta kerfi. Það er að segja að þú ert innskráður með þinn aðgang. Hérna er ég búin að setja inn nokkra myndir. Og ég er búin að setja inn á þennan reikni sem ég er með, svona kennsluaðgang. Þá er ég bara búin að setja fáa myndir, þannig að ég sé ekki að rugla þetta neitt. Myndirnar raða sér upp eftir tímaröð, þannig að elstu myndirnar, ef þú skrunar niður, þá eru elstu myndirnar þar og það er mjög auðvelt að raunin að finna myndir með því að mynda fara hérna í tímaröðina og þú sér hvernig hún poppar upp hér. Þannig að myndir sem eru teknar á 2014 eins og þessi hérna koma hérna neðst niðri. Og þeir sem eru með fleiri þúsund myndir inn í þessu kerfi þá getur mjög auðvelt að flokka myndirnar eftir albúmana slíkt og sem að þeir raunin sér þetta vinstra megin. Hérna sjáum við Photos, Albums og Assistant. Þannig að þeir sem vilja búa til jólaalbum eða fermingar eða einhver svona viðburðaralbum, það er hægt að gera það þarna. Og síðan er mjög auðvelt að deila myndum á ættingja með þessu. Skoðum bara til dæmis þessa hérna mynd, ef ég smellu hana. Að þá fæ ég svona stiku hérna efst uppi, hægra megin, og hérna getur unnið aðeins í myndinni. Það er þetta litgreinana aðeins og það er þetta svona gera smávægilega breytingar en þetta er Google er búin að greina svolítið hvað við erum að gera með myndir og það er búið að þjappa þetta niður í alveg óbúslega takmarkaðar aðgerðir sem hægt er að gera. Þetta er svona þægilegar aðgerðir. Það er náttúrulega haugur til af myndvinnslu forriti sem við getum notað sem hægt er að gera miklu meira en hérna er bara svona lágmarks fítursa til þess að vinna myndirnar. Og þetta hérna því er bara það að við ætlum að deila myndin eitthvað þá smellum við hér og það er hægt að deila þessu bara beint á Facebook og eða þá á einhverju tengiliði. Eins er þetta að gera hérna, copy eða get link, að þá eru búin að gera tengingu í þessa einu mynd og geti síðan, þá eru hérna búin að afrita að gera copy og svo getið pasta linknum einhvers staðar annar staðar, eins og á Facebook eða eitthvað, og þá eru bara komið aðgang beint í myndina. Þannig að þetta er þægilegt. Ég loka þessu. Hérna, aftur á móti þetta hérna, stendur edit, þannig að hérna getum við breytt myndunum eða unnið aðeins síðan með að skoða það aðeins, að þá sjáum við að hér getum við í þessum ham hérna, original, það er bara myndin eins og hún er, eins og hún var tekin og síðan er þetta að fara í eitthvað sem heitir auto og þá myndi kerfi bara svona finna besta mögulegu útlit fyrir myndina hér. En síðan getum við nota svona einhverja fítursa og farið hérna í, glemst hérna, svona hálfsvarkvít eitthvað, metro og palma, þetta er allt eitthvað heiti og þegar þú ert búin að smella á eitthvað sem heitum hérna, að þá getur þú tekið svona dregiðast niður í því. Þá ertu reyna að draga úr þessum effekt hérna, draga niður í orginal, það er að segja þá ertu reyna bara að nota rosalega lítið af þessum effekt hér uppi. Þannig að þú getur nota 100% eða dregið það niður í 0% og þá ertu reyna komin aftur niður í orginal. Þannig til að mynda ef þú ferð hérna næst niður og ferð í svarkvít, þá getur þú dregið niður þannig að þá farðu svona aðra eiginlega svarkvítu myndinni. Eins ef þú ferð í þetta að alpassa, að þá ertu að draga niður í orginalin hérna. Svona. Nú í þessum hérna hluta að þá getum við unnið svolítið með myndina hér líka að lísta hana upp eða dekta hana. Þetta er svolítið smekksatriði hvað þið viljið gera og eins er þetta að takmarka litinn að fara með henni alveg niður í svarkvít, poppa henni þessi hann upp þannig að hún verður svona grottaralegri, getur verið smart í svarkvítu og eins getur maður farið þá og ykt litinn svolítið hressilega og lísta hana þá upp líka svolítið öfgafullt og poppa hann upp eða niður.
Þannig að þetta gera ýmsar breytingar. Nú þessi hérna, hérna getum við kroppa myndina. Þannig að þessi, þessi skali hér, hann snýr myndin okkar. Eins getum við bara rauninni tekið hérna á hornanum og kroppa hana niður ef við viljum. Og ef við viljum fara í ykkur föst snið, þá þetta að fara hér. Og hérna erum við með svona snið þar sem við getum verið með skúver. Það viljum hafa breytan í ferning. Við viljum fara í 16.9. þá erum við að tala um þetta HD-snið fyrir sjónvarp. Ef við ætla að sýna þess að myndi sjónvarpi þá væri fínt að hafa snið rétt. Þannig að við séum ekki að fá einhverja svarta kanta eða toppa. Önnur snið eru 4/3 og 3/2 hérna, þannig að þetta er svona snið sem að menn geta kannast við. Nú flip portrait, að þá get ég nota snið eins og við séum að nota kannski fyrir síma til að mynda. Síðan bara free, það, þá get ég rauninni bara skala þetta til eins og ég vill gera þetta. Nú ef maður komin í einhver flækjum, þá geti farið í reset, þá verið bara komin eins og myndin var. Eins geti ég sem sagt snúi myndinni svona, kannski ekkert skynsalegt í þessu. Og ef ég vill snúinni svona, þá það líka hægt að rotate-inni. Snúinni sem sagt á kvolf og til liða. Á kannski ekkert við þessa mynd. En þegar þetta er komið, þá getum maður smelt á done. Og haldið áfram. Nú ef þú ert sáttur við þar breytingar sem hefur gert með myndina hérna og ítrú þann hér og ef þú vilt fara einhvern tíma seinna tilbaka að þú kannski hefur gert einhverja smá breytingar og vilt bara fara aftur í orginalinn þá getur alltaf smelt á myndina hérna smelt hér síðan aftur í edit og farið hérna í smelt á hérna hluta hér og smelt á orginal þá ertu búin að taka alla fítur sem í burtu, smetla done og þá myndin orðin eins og hún var. Ef þú ert að taka myndir kannski sem að notar hérna fítus í myndavélinni sem heitir panorama, hvort sem það 360 gráður eða bara 180 gráður, að þá getur, þá skilur Google það. Þannig að hér er mynd sem ég fann bara á netinu sem að var tekin svoleiðis, smetlis þetta bara á myndina og dregur hann til á skjánum og 360 gráðu fítur sinni virkar mjög vel í Google. Síðan getur þegar maður er að hlaðin myndir á síma þá er það JPG-snið, síðan getur fyrir þá sem er að nota LSR-vélar og er að taka RAW-myndir að þá styður Google það, Google Photo, til að mynda þessi mynd hérna er tekin á svona hrásnið og þú getur séð upplýsingar á myndina með því að smella hérna í hnappin eða info-hnappin. Og hérna getur við séð bara tíman á myndinni og hvaða tegunda skrá þetta er. Þetta er svo kallt CR2 skrá. Og hérna getur við séð svona lágmarks upplýsingar um myndavélina, ljósopið, hraðan og linsuna og ISO-ið. Það er hérna. Þannig að það eru svona lágmarks upplýsingar. Þú getur bætt við upplýsingum hérna uppi með því að skrifa þér. Þá ánáttúrulega kerfi við auðveldra með að finna hana. Og ef þú vilt fjarlægi myndina, að þá getur við smelt hérna á ruslatunnu og þá fer hún í ruslið. Eins getur við líka notað annað að það er að setja hérna archive. Að þá fer það í ekki beint í ruslið, þú getur svona sett hann á annan stað þar sem þú getur kannski að það er eiginlega seinna og þá getur við sett hann í archive möppuna og hún liggur hún þó þar. Þannig þegar maður er komið með þetta annarkvort í ruslið eða archive að þá er það bara hér. Við smellur hérna á þetta snið, hérna hamburgarsnið ferði hérna í archive möppuna eða trash sem er ruslið. Ef ég smellum þess að þessa mynd þá get ég séð upplýsingar um hana að þá er þetta JPG-snið, miklu minni heldur en rásnið og síðan get ég líka eins farið hérna og unni með hana hér í þessu eins og ég var að sína áðan. Það er til mjög skemmtileg snið hérna og á sérstaklega við þessa mynd er þetta ígjana svolítið hressilega upp þetta borðhald hérna og eins þá taka það niður með því að taka stikuna hérna. Þegar maður er sáttur, smelli á dann og myndin kemur vel út. Þessi mynd hérna var tekin á nýja veitingastaðnum í Bláa lóninu. Nú meira kannski sýni ég ekki beint hérna, ég ætla að fara þá næst í símann. Nú fyrir þá sem að eiga eftir að nálgast Google appi þá getum við farið hérna í App Store svona og hérna er þetta að leita í raun eftir því bara með því að skrifa hérna Google Photo og leita og það lítur svona út
og síðan bara smellir á install nú hérna í þessu tilfelli bara smellir á open og hérna ég með reyndar annan aðgang getur ekki sama aðgangur ég var með áðan en hérna var ég búin að taka myndir, tvær myndir, tvær efstu myndar, mynd af logo þarna og svo mynd af vefsíðu það sem ég ætla að sýna hérna að það kerfið þegar þú ert að í raunni ætlar að vinna eitthvað myndar og það gerir hérna undir þetta mjög svipaðir fítusar og eru í á netinu hérna myndir við geta farið hérna og í raunni litgreint eitthvað aðeins í myndinni breyttir aðeins til hérna með því að smella hérna á einhverju fítusa og svo þegar það komið þá getur við smelt hérna á exit uppi efstu við vinstra megin og keep editing og sá fítus sem er í raunni viðbót á síman en ekki á netinu eins og staðan í dag að það þessi hnappur hérna og hérna getur Google býður upp á það að þegar við búin að hlaða myndin að þá getur hún greint myndina og þá erum búin að greina þessa mynd að þetta sé fugl og lóa og hérna get ég farið í rauninni og smelt á Google og googla í rauninni dýrið og lesi miklu meira það sem sagt heiðlóa hérna og geti sé fullt af myndum og svo geti farið inn á Wikipedia og lesið allt það sem ég var að leita að hin myndin aftur á móti sem ég var búin að taka hérna þessi hér, þetta bara tekið á vef Hringbrautar hérna fréttu það að Abba sé að fara að semja lag þessi nappur hérna, hann greinir það sem ég tók mynd af og greinir það að þetta sé hljómsveitinappa og hér geti í rauninni farið og googla það en það sem líka nýtt í þessu sem mjög sniðugt og það þetta hérna þetta með textan við getum látið kerfið lesa í rauninni, sérst eður búin að ljósmynda texta að þá getum við fengið Google til þess að fara í gegnum textan og svo getum við séð hérna, ok, þetta nú textin komin hér ég get smelt á copy text og svo get ég peistað hann í ritvinnsluforrit og unnið með textan sem ég að taka myndir af. Þannig að þetta svona óbeint, einhvers konar trace forrit sem að býr til ritaðan texta úr því sem við vorum að skanna. Og það sem aðteklisvert að þarna skilur hún íslensku og sérstafan og allt það. Þannig að hérna getum við fengið alveg nökra laust og þetta eins og segi þessi mynd hérna tekin af tölvuskjá. Þannig að við getum fengið látið Google rauninni taka texta af ljósmynd og búa til texta snið úr honum. Þannig að það að gera að prófa sig áfram í þessu snildarkerfi frá Google. Þátturinn verður þá ekki lengri að sinni og ég vil gjarnan þykja smá hjálp við gerð þáttarins ef við lumið á einhverjum hugmyndum efni sem að henta vel í þennan þátt svo sem það kennsluefni eða heimsókn í fyrirtæki endilega sendi mér fyrirspurn á olavur@netkynning.is nú eða hringið í síma 68 68 68 6 og endilega bara komið með einhverjar hugmyndir. Takk fyrir kvöld, verið þér sæl.